xixima swinene hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta. Amen. Hi xeweta na mfundhisi Mabasa exikarhi ka hina, hi xeweta va vukosi, hi xeweta vanhu hinkwavo lava nga kona haleno hi ku ya hi structure. Ni khensa na ku nyikiwa nkarhi lowu wa ku yima haleno hi ya xerha rito ra Xikwembu. Amen. Hosi a yi hi pfuni hi katekisa. Ni swi twini ku ku ta tlhela ku vuyiwa haleno, se mo ni nga teki nkarhi wo tala hikuva ntirho wa ha tele lowu fanelaka wu endliwa. Amen. Muchaveleri wa moya wanga, oh yena tse, haleluya, yena tse, yena tse na Jehova museketeri wa moya wanga, moya wanga, yena mwini wa hina, waseketeri, yena mwini wa hina, yena tse, yena tse, yena mwini wa hina, tatana, yena Xikwembu xa hina, mukhongeleri wa moya wanga, moya wanga, yena mwini wa hina, wakhongeleri, haleluya, yena mwini wa hina, yena tse, wa ntiyiso, yena mwini wa hina, tatana, yena Xikwembu xa hina. Alleluya. Hi ta ya hi ya pfula tibuku ta hina na ku tshemba na ku pfumela ku na lava va nge le kule va ni twa. Eka buku ya Matewu 25 hi lava ku ya hlaya aka verse number 34 hi fika na yona eka verse number 36. Alleluya. Yona yi hlayeka hi ndlela leyi. Yi ri hi laha hosi yi nga ta byela lava nge vokweni ra yona ra xinene yi ku, tanani n'wina lava katekisiweke hi tata wa mina, amukelani mfumo lowu nga lunghiseriwa n'wina hi mpfhuka misava yi tumbunuka, hikuva a ndzi ri ni ndlala kutani mi ndzi fuhlutile, a ndzi ri ni torha mi ndzi siyele ndzi nwa, a ndzi ri muendzi mi ndzi rhurherile, a ndzi swerile mi ndzi ambexile, a ndzi vabya mi ndzi ongorile, a ndzi ri ekhotsweni mi tile mi ta ndzi kamba. A hi pfaleni mahlweni khongela. Xikwembu ha khongela, rito ra wena ri hlayiwile ri lava ku hlawuteriwa. Hi pfuni u hi pfula mahlo ya ximoya, tindleve ta ximoya, ku twa na ku vona swa ximoya hi vito ra Yesu. Amen. Eka madyambu ya siku ra namuntlha, hi ku hlohloteriwa hi moya wa Xikwembu, lava ku ya dyondzisa ehansi ka nhlokomhaka leyi nge tilo ri ta mi tsundzuka hi yini loko ri xa. Hi swihi leswi hi swi endlaku leswi nga ta endla ku tilo ri ni tsundzuka siku rin'wana, na hlekani hi swihi leswi hi swi endlaku leswi nga ta endla ku tilo ri hi tsundzuka siku rin'wana, na madyambu hi swihi leswi hi swi endlaku leswi nga ta endla ku tilo ri hi tsundzuka siku rin'wana. Un'wana na un'wana a sunguli ku tisecha na ku tikamba ku mara vutomi bya mina byi nga endla ku tilo ri ni tsundzuka siku rin'wana na. Xana ku nga va ku ri na swa kahle leswi ni nga swi endla leswi tilo ri nga ni tsundzukaku na? Mo ni nge se nwelela ngopfu laha hi nga hlaya kona, ni mi nyika xikombiso xa Hezekiya loyi a nga tshama a endla swa kahle, tilo ri n'wi tsundzuka siku rin'wana. Mativa ri ku vabyeni a ri na khensa ya xilondza, khensa leyi a yi n'wi yisa a ku feni. Muprofeta Isaya humelela a fika ku eka yena, hosi Xikwembu xi vurisa sweswo, xi ri mavabyi lawa a wu nga hanyi u ya a ku feni. Mara leswi Hezekiya a nga endla swona, u yo hundzulukela a khumbini, a ku Xikwembu tsundzuka na leswinene leswi ni nga tshama ni swi endla siku rin'wana. Hi ndlela yin'wana xikhongelo lexi a xi ku tilo ra mina tsundzuka na leswinene leswi ni nga swi endla siku rin'wana. Loko Isaya a fika getini a ri karhi a lava ku huma, Xikwembu xi ku eka yena, ni twile xikhongelo xa Hezekiya, tlhela u ya n'wi byela ku a nge hefi namuntlha, ni n'wi ngetelela 15 years yo hanya. Loko mi ba mavoko mi ta ni nyanyisa. Alleluya. Se swi vula ku Xikwembu loko Hezekiya a khongela xi hlometeri spiritual bank account ya Hezekiya ku aka bank account ya ximoya ku na yini? Phela ku na bank account ya laha misaveni, ku na bank account ya ximoya. Se ku na yini aka bank account ya ximoya? Se loko Xikwembu xi hlometela xi kuma ku leswi Hezekiya a nga swi deposita swi fita ku n'wi hanyisa 15 years. Hi swi leswi a nga swi deposit, rirhandzu, ku twela vusiwana, ku rivalela, ku hanya na vanhu kahle, ku hlonipha, ku yingisela vafundhisi, hinkwaswo u le ku depositeni, swi ta ku pfuna siku rin'wanyana. Va languseni kwalano mi va vutisa mi ngo tilo ri ta mi tsundzuka hi yini? Halleluya. Se twanani Yesu la u ri aka vadyondzisiwa va yena, siku rin'wanyana tilo ri ta tsundzuka lava nga tirha kahle lavo lulama, laha se va nga ta tekiwa va va evokweni ra xinene ra Tatana, va tsundzukiwa hi mfumo wa matilo, va byeriwa ku n'wina mi nga hlawuriwa ku sukusela mi ku tumbulukeni ka misava, tanani haleno mi ta wisa, mi ta tshama endhawini leyinene. A ku va ta tsundzukiwa vanhu lava. Se a ku ku ta endleka yini na? Hi mhaka ya ku mi ta twa hosi yi vulavula yi ku ndzi tile ndzi ri ni torha mi ni nyika mati ya ku nwa, ndzi tile ni ri na ndlala mi ni nyika swakudya, ni tile ni ri hava mpahla yo mbala mi ni nyika mpahla yo mbala, ni tini ni ri hava ndhawu yo tlela mi ni nyika ndhawu yo tlela, ni tini ni nga ri na kumba wo finingela mi ni nyika kumba wo finingela. A ku a ni ri a ku vabyeni mi tile mi ta ni pfuxela na ku ni ongola, a ku a ni ri khotsweni mi tini mi ta ni pfuxela. Se a ku mi ta twa lavo lulama va vutisa va ku hi ti hi nkarhi muni, hi ku endleli hi nkarhi muni swilo leswi u swi vulaka hinkwaswo, hi ku hina Yesu a hi se tshama hi ku vona u ta emindyangwini ya hina hi ku kela mati, a hi se tshama hi ku vona u ta mindyangwini ya hina hi ku nyika mpahla yo mbala, a hi se tshama hi ku vona u ta mindyangwini ya hina hi ku nyika kumba wo finingela, a hi se tshama hi ku vona emindyangwini ya hina hi ku nyika ndhawu ya ku tlela, a hi se tshama hi ku vona u ri ku vabyeni hi ta hi ta ku pfuxela na ku ku ongola, a hi se tshama hi ku vona u ri khotsweni hi ta hi ta ku pfuxela. Se twanani hosi ku yi ri yini loko yi ri hlamula, yi ri lavaya mi nga tshama mi va endlela a mi endlela mina. Halleluya. Loko mi monya valavo mi nga le kusuhi na vona mi monyi vona, mi monya Yesu. Loko mi hleva vafundhisi a mi hlevi vona, mi hleva Yesu. Loko mi zonda lava mi nga le kusuhi na vona a mi zondi vona, mi zonda Yesu. Leswi mi swi endlaku mi endlela Yesu. Halleluya. Va languseni kwala mi ngo hinkwaswo mi swi endlela hosi, mi endlela Yesu. Ku nga va ku ri leswinene kumbe leswo biha, mi endlela hosi. Siku rin'wana hi ta avanyisiwa hi swona. A ku lavaya mi nga tshama mi va khoma kahle a mi endlela mina, lavaya mi nga tshama mi va amukela a mi endlela mina. Se hi yona mhaka mi fanele mi kuma leswinene. Hetani mfundhisi Mashava, vanhu va zonda loko u lehisa tindhawu ta so. Halleluya. Twanani va ka hina hi hanya emisaveni leyi vanhu va nga na ndlala, hi nga swi bihi makatla sweswo. Ene hi hanya emisaveni leyi vanhu va nga na torha. Hi hanya emisaveni leyi vanhu va nga ri ku na mpahla ya ku ambala. Hi hanya emisaveni leyi vanhu va nga ri ku na ndhawu ya ku fihla tinhloko. Hi hanya emisaveni leyi vanhu va nge le ku vabyeni. Hi hanya emisaveni leyi vanhu va nge le ka makhotso ma ku hambanahambana. Mi nga vileli, mi ta swi twisisa. Va ka hina hi hanya aka misava leyi vanhu va nge le ku vabyeni. Va ka hina hi le ku hanyeni mara ku le ku vabyiweni. Van'wani vutomi lebyi va byi lwela hi maphilisi, van'wani va byi lwela hi tinayiti, hi byi lwela hi tindlela ta ku hambanahambana. Haleluya, kereke ya Hosi. Haleluya. Mara hi ku hi lwela vutomi, wun'wani a teka ntambu a ku ya ku tisungeni. Va languse kwala mungo hi ku hi byi lwela na hi tinayiti na maphilisi, wena u lava ku ya dya poison. Phela byi le ku lweliweni hikuva vanhu va le ku vabyeni. Ma vona loko hi vulavula na vanhu, a hi vulavuleni kahle na vona, hi ku swa endleka munhu loyi a ri ku vabyeni. U tlhela u fika u n'wi tshikelela aka xiyimo xa mavabyi ma yena, se a titwa a nga ha amukelekanga. Haleluya, kereke ya Hosi. Vanhu va vabya, vanhu va le ku endleni ka yini? Hi swi vonisa ku yini sweswi? A ni vulavula hala nyameni, mara hi swi cinca hi swi vuyisa hala ximoyeni namuntlha. Ku le ku vabyiweni eximoyeni. Loko mi lava ku vona ku eximoyeni vanhu va le ku vabyeni, langusani leswi munhu a tisaka swona kerekeni, ku u tlulatlula njhani ti-Sunday, u va a ri kwihi, u le ku vabyeni. Ya ya ya, u le ku vabyeni. Siku ku nga na mpfula a mi n'wi voni ekerekeni, i xigulani xi le ku vabyeni. Hambi va lerisa va ku a hi endleni leswi na leswi, yena a nga landzeleli na swilo swa kereke, munhu loyi u le ku vabyeni. Phela munhu loko a ri ku vabyeni va ka hina u le ku vabyeni. Naswona loko munhu a ri ku vabyeni u karihela na tinese, u karihela na madokodela, mara va lava ku pfuna yena. Hey, hi ri ku le ku vabyiweni. Haleluya, kereke ya Hosi. Vanhu va hleva va ri kerekeni hi ku ve le ku vabyeni. Ya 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 ya. Haleluya, kereke ya Hosi. Haleluya. Ya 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 ya. Vanhu va le ku vabyeni, se swi lava mi ya mi ya va pfuxela, swi lava mi ya mi ya va ongola. Hi ongola hi rito ra Xikwembu, hi ongola hi ku va komba ta Jesu. Mi nga va tshikisi sweswo valavo, hi ku ve le ku vabyeni. Sweswi va karihisa swona, a mi swi voni ku ve le ku vabyeni valavo. Ya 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 ya. Va ba va ba na nuna, a mi swi voni ku ve le ku vabyeni. Haleluya. A hi mavabyi walawo. Ni kuma vana la kaya, ni tirha kahle, ni hola kahle, ni tlhela ni nga va hlayisi. A hi mavabyi walawo na. Mativa ni za ni vitaniwa na le ka magistrate, va ku maxavo hlayisani vana va n'wina hi n'hweti lowo sungula mi n'wi nyika mali muni. Ni za ni ya dyondzisiwa ka magistrate ku hlayisa vana lava nga va mina, hi ku ku byeriwa xigulana. A ni vana lava hi va kombeli ka Xikwembu. Loko se hi va kumini, a hi va hlayiseni. U ta va hlayisa u ku u vabya na? Ku le ku vabyiweni. Siku ku kumeka ku mali mutini, papa a va vuyi vhiki hinkwaro, ka ha dyiwa mali xigulani. Loko se yi hela mali va vuya va lava vuswa na xixevo xa kahle lexi nge le kwihi. Ku le ku vabyiweni ndhawu leyiwani. Yesu a ku a ni ri ku vabyeni, mi ti mi ta ni pfuxela, mi ti mi ta ni ongola. La xikhongelweni lexi hi teli ku ta mi pfuxela hi rito ra Xikwembu namuntlha. A ri teli va ndyangu ntsena, na hina hi nga kona laha. Haleluya, kereke ya Hosi. Hi famba swin'we na? Vanhu va na ndlala. A hi ngo vanhu va na ndlala. Hi swi vonisa ku yini ku vanhu va na ndlala? Ku vanhu va na ndlala va hanya va ri hava xikhongelo endzeni ka vona. Tolo kunene hi kona kwala hi tleli hi nga khongelanga. I ndlala ya ximoya yeleyo. Loko hi pfuka namuntlha nakona a hi khongelangi hi khensa. I ndlala ya ximoya yeleyo. Mi gcini rini ku khongela n'wina? Ku vula ku Xikwembu na ku khensa. Xikwembu ni sirheleli. Ni huma ni ya Giyani vana na mina. Loko ku tsandza xikhongelo va ka hina ku na ndlala. Ku na ndlala ya ximoya. Ku na torha ra ximoya. Haleluya. A ku ni tini ri na torha mi ni nyika mati yo nwa. Hi hanya misaveni leyi ku nga na torha. Vanhu va na torha ra leswo lulama mara swa tsandza ku swi endla, va hundzuka se va va na torha ra leswo biha. Hi yona mhaka hi twa mahungu siku na siku, man'wani ma tsuvula na misisi, mahungu ma kona ma chavisa, hi ku hi hanya misaveni leyi vanhu va nga na torha ra leswo biha na ndlala ya leswo biha. Mara eka siku ra namuntlha a hi cinceni, hi va na torha ra swa Xikwembu, hi va na ndlala ya swa Xikwembu. Loko hi kuma rito hi cinca vutomi byi ya emahlweni. Va ka hina vanhu vo tala va hava mpahla yo ambala. Lava ka hina hi vulavula kwalano ina mi ambarini anyameni, mara laha hi vulavula hi ku ambala eximoyeni. Loko hi ku munhu u balansini, u fane a ambala moya lowo kwetsima, u fane u havaxela moya lowo kwetsima. Vana va Skeva va 7 va landza mimoya ya madimoni, va ri ha mi hlongola hi vito ra Yesu. Luya Paulo a vulavulaka hi yena, a hi Yesu loyi va nga na yena, i Yesu loyi a nga na Paulo. Twanani mimoya ya mandlozi ku yi ri yini aka vona. Yi ri Paulo loyi mi vulavulaka hi yena ha n'wi tiva, na Yesu loyi mi vulavulaka hi yena ha n'wi tiva. Why ku yi ku ha n'wi tiva? Ha n'wi tiva ku u ambele moya lowo kwetsima, na Paulo ha n'wi tiva ku u ambele moya lowo kwetsima. Mimoya leyi yi ku n'wina hi n'wina va mani? Hi ku na lama katleni ku ha nchumu, ti ku timendlele ta ximoya a ku na nchumu. Yi ri mimoya leyi yi va hahela, yi va ba, yi va hantulela, va famba va kha va ku dzururu hi ngati. Yi ri tiko ri chava. Why a va nga ambalanga? U fanele u ambala moya wa Xikwembu. Hambi Sathana o mi hlota njhani a nge mi kumi. Ambala moya wa Xikwembu hinkwako laha u fambaka kona. A wu zi swi, a swi zi swi lava ku u ti tivisa ku wa khongela. Vanhu vo to swi vona ku loyi wa khongela, loyi loyi i n'wana wa Xikwembu loyi, hi ku mi ambarile. Haleluya. Leswi va nga ambarisa swona vanhu lava nga laha, hambi u nga vutisangi u vhe u swi vona ku leyi i Zion Christian Church. Loko ku ri ku van'wana ZCC a mi nga swi tivi ku yi yimela yini. No, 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 no mi endlela favor. Munhu u vhe a swi vona ku leyi i Zion Christian Church hi mambalelo ma vona. Se munhu u fane a ambala eximoyeni ku vanhu va nga ku mbambeli ku wa khongela kumbe a wu khongeli na. Ya. Tilo ri ta ku tsundzuka hi yini? Ni ta songasonga hi kona kwalano. Haleluya. Vanhu vo tala loko hi ri karhi hi hanya va ka hina va hava ndhawu ya ku fihla nhloko. Why va ri hava ndhawu ya ku fihla nhloko? Ku pfumaleka vanhu lava nga ta va byela ku nhloko yi fihliwa ekerekeni. Ndhawu ya ku fihla nhloko hi le kerekeni. U ri ni tini ri hava ndhawu yo fihla nhloko kumbe yo etlela, ni kuma ku n'wina mi ni amukela. Hey, a hi amukeleni vanhu ku va ta ekerekeni. Loko vanhu, ya, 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 ya. Loko vanhu va ta kerekeni, hi nga tlheli hi va tlherisa hi malangutelo ma hina, mavulavulelo ma hina, maendlelo ma hina. Na ku va u lava mfundhisi, a va mfundhisi wa wena u ri wexe. Van'wana loko va tshunela kusuhi na vona va zondhiwa. Hayi, mfundhisi a hi wa wena u ri wexe. Oh, phela van'wana va kwata loko wo vona munhu a kha a xewetana na mfundhisi, u ta vhe a nga ha n'wi hlamuli. U lava ku mfundhisi va hlamula yena a ri yexe. Amen. Se a hi va kombeni ku ndhawu ya ku fihla nhloko hi le kerekeni. Haleluya, kereke ya Hosi. Haleluya, kereke ya Hosi. Se twanani, loko a ya mahlweni a ku a ni ri akhotsweni, he mitini mi ta ni pfuxela. Vanhu va hanya va ri ndzeni ka makhotso ma ku hambanahambana. Loko mi lava ku vona ku vanhu va le ndzeni ka tijele to hambanahambana, leswi va endlaku swona a va swi rhandzi na vona vinyi. Muapostola Paulo a ku hikwalaho ka nyama leyi na vudyoho, leswi ni lavaka ku swi endla ni tikuma ni nga ri ku endleni ka swona, leswi ni nga laviki ku swi endla ni tikuma ni ku ni endla swona. Vanhu vo tala leswi hi swi endlaku swo biha swo ka swi nga sasekanga, na hina vinyi a hi swi lavi, na hina vinyi a hi swi tsakeli, mara ho tikuma hi ku hi swi endla hi swiyimo. Van'wani hi swi endlisiwa hi switirese leswi hi nga hlangana na swona, van'wani hi xanisiwe ngopfu kwala evuton'wini, van'wani hi endlisiwa hi ku hi kule hi hlupheki ngopfu, hi tshikeleleka, swi tele swi nga humelela, se hi tikuma hi ri karhi hi endla leswi hi nga swi laviki. Alleluya. Va vutiseni kwalano ku leswi mi swi endlaku ma swi tsakela n'wina na? Ya. Na vo vinyi a va le ku swi tsakeleni valava, a va swi lavi. Ku hava munhu loyi a nga swi laviki swa kahle, ku hava munhu loyi a nga swi laviki ku endla swo saseka. Mutswari ya leswi a swi endlaku na yena a nga swi lavi. Hayi, ku hava un'wana na un'wana u lava swa kahle. Mi twa munhu ku ka ha ri hava mucato, wu kona mucato, wena wo va ndzeni ka leswi u nge le ku swi endleni, leswi u nga swi laviki. Ka ha ri hava mindyangu, ya ha ri kona mindyangu aka lava tiyimiselaka, Xikwembu xi ya mahlweni xi va hlayisa. Va vutiseni loko na ha ya ku heteni ku tilo ri ta mi tsundzuka hi yini. Kereke ya hosi tilo ra tsundzuka. Daniele va n'wi chela kheleni ra tinghala, ri n'wi tsundzuka hi ku a khongela pundu hlekani madyambu, ri n'wi tsundzuka tinghala ti nga n'wi dyi. Jeremiya va n'wi chela kheleni ra ndhope, tilo ri n'wi tsundzuka. Hi Juni va n'wi cheli ndhopeni, ma yi vona ndhope hi Juni yi ku yi titimela, a ri ndzeni ka ndhope, mara va n'wi humesa a hanya, tilo ri n'wi tsundzuka. Na n'wina tilo ri nga mi tsundzuka, mara ri mi tsundzuka hi ku ya hi leswi mi nga tshama mi swi endla. Ma tiva tilo ri tsundzuka Mordekai siku rin'wana ku ri na Hamani a endli na mhandzi leyo leha swinene, a ku ni lava ku n'wi hayeka le mhandzini hi ku a nga ni khisameli loko ni ku u fane a ni khisamela, hikuva a n'wi byerini. Mordekai a byela Hamani a ku hi khisamela, loko hi khisama hi va hi ku hi khisamela Xikwembu xa le matilweni. Se Hamani a kwata a endla mhandzi leyo leha swinene, a veka na date na siku ku ku fane ku ya hayekiwa Mordekai. Mativa loko ya ha vekiwi date, siku rin'wana hosi yi phendlaphendla tifayili, loko yi ku i yi kuma ku Mordekai u tshama a ponisa hosi siku rin'wana. Se yi vutisa hosi yi ku u endleriwe yini Mordekai loko a ponisa hosi? Va ku a nga endleriwangi nchumu. Se hosi a ku ri nkarhi wa ku Mordekai a tsundzukiwa hi tilo hi leswi a nga swi endla evuton'wini. Se hosi yi ya ka Hamani, Hamani a vutisiwa ku wena Hamani, xana munhu loko a endlile swinene a nga endleriwa yini? Se Hamani a twa ingaku swi lava ku endleriwa yena. Twanana, a ku munhu loyi a nga endla leswinene u fane a laveliwa hanci ya kahle, a twa inge swi lava ku endleriwa yena phela. Hanci leyi loko a yi na ye a tlhela a ambala ku fana na hosi, a tlhela a gada hanci leyi, a tlhela a nyikiwa tinyiko leta kahle ta xiyimo xa le henhla. U vulavule swilo swo tala. Se a ku ku laveka na munhu loyi a nga ta va a khomi hanci liya yi bohiwe ntambu, a jikajika na tiko hinkwaro, a ka a byela vanhu, a ka ku lava endlaku leswinene va endleriwa leswi, lava endlaku leswinene va endleriwa leswi, lava endlaku leswinene va endleriwa leswi. Mara min loyi a nga endla leswinene u fane a va gadi hanci, luya a ka a famba hi milenge miganga ya wena hinkwayo hosi, a ka a vulavula sweswo, a twa ingaku ku lava ku endleriwa yena. Se hosi yi ku aka Hamani, aha, hi loko se tilo ri tsundzuka munhu, leswi u nga swi vula hinkwaswo swi fane swi ya endleriwa Mordekai, loyi a nga ta khoma hanci a vulavulela leswi u nga swi vula hi wena. Ya ivi swi endliwa, va mbarisa Mordekai kahle, A nyikiwa na tiringi swi va kahle a khandziyisiwa na sweswiya Hamani a nga swi vula. Ivi Hamani a khoma haci a fambaka a vulavulela ku lava endlaka leswinene va endleriwa leswi, lava endlaka leswinene va endla ha enge swi ta endleka lembe leri ku ku endleriwa n'wina. Halleluya! Va ka va kombetela ku lava endlaka leswinene va endleriwa leswi. Halleluya! Kereke ya Hosi, tilu ra tsundzuka n'wina, tilu ri ta mi tsundzuka hi yini? A nga vulavulangi nandza wa hosi leswi a khomisiwe swona. Mhaka yikulukumba leyi a ni yi tisa hi ku hlohloteriwa hi mali lowo kwetsima i ku tilu ri ta mi tsundzuka hi yini? Sweswi hi swi endlaku swa fita ku hi nga tsundzukiwa hi tilu, swa fita ku tilu ri nga hi lwela. Hi swihi leswi hi swi endlaku? Xana swa tsakisa na? Tilu ri ta mi tsundzuka hi yini? Mhani wa mina, tilu ri ta mi tsundzuka hi yini? Papa, tilu ri ta mi tsundzuka hi yini? Mutshwa, tilu ri ta mi tsundzuka hi yini? Hikuva tilu ra tsundzuka, ene ri tsundzuka na loko hi kota ku hanya kahle na vanhu va lava hi va ku hi ri na vona. Hi ku leswi hi va ku hi ri karhi hi swi endla, hi va hi ri karhi hi endlela Yesu. Siku rin'wana hi ta tsundzukiwa hi swona. Tintswalo letiya mi nga komba vanhu lavaya, siku rin'wana mi ta tsundzukiwa hi tona. Rirhandzu leriya mi nga komba vanhu lavaya, siku rin'wana mi ta tsundzukiwa hi rona. Xikwembu a xi rivali, vanhu va rivala, mara tilu a ri rivali. A hi pfaleni mahlo ya hina. Xikwembu lexi hanyaka na khongela, Hosi ya matimba hinkwawo, wena wa tsundzuka lava endleke leswinene. Hi pfuni ku sukusela namuntlha Xikwembu hi ya hanya vutomi lebyi nga ta tlhontlha na tilu. Loko hi vulavula hi tilu, hi vulavula hi wena Yehovha, hi vulavula hi wena Xikwembu xa hina. Hi hanya vutomi lebyi nga ta endla ku u hi tsundzuka, hi hanya vutomi lebyi nga ta endla ku tilu ri hi tsundzuka, ri tsundzuka na vana va hina, ri tsundzuka na vatukulu va hina, ri tsundzuka na switukulu-ndhuwa swa hina. Ha khongela Xikwembu xa matimba hinkwawo, hi vito ra matimba ra Yesu Kreste, hi pfuni u hi kotisa, u hi endla hi tintswalo. Amen. Katekani hi vito ra Yesu Kreste. Hosi a yi vi na n'wina. Amen. Yeah.